Sini takhok David Mora Singh bo hainai di sini dofani bagoi ba hani bagoi ba sini tipara sarangni bagoi bini sangno bo bedok mani hai kalai soka bai ke sangno bedok himba bo tiki titung thangai thangtung ang tipara sanme kok sanani tipara rajyo bai Delhi ge basuk salai tongo rakha bobano yapai buksa hemoi thain tongo hingkhe oboni bagai no bo bini sangno bedogo nei masaka sangno bedok mana hai kalai soka bo ta hingkhe bo dofani bagoi tipara sani bagoi nangkhe thwui no nai nangkhe para no nai himna hai khe bo hamoi thain tongo hingkhe basuk kham susa basuk khayama bini bagoi chung joto Christian hingkhe Christian no suridi Hindu hingkhe Hindu ni suridi Sanatan hingkhe Sanatan jan jormo jan joto no keha suri jalai di puja khailai di je puja khainai rok khai puja khai di bini bagoi basuk kosto wngnai tongha bok tabok naidi chini takhok kaisa bini bumung to ang saimanliya lam hamtatwi basuk kap kabai sai tongha chini bo asuk khe thain tongmani jaga se chini tipara sarok logia ma thangya logia twiya tama comment hamya rok salai pong hingkhe bo tilangkha logio bo soho 12-13 jona hingkhe nini chanani nwngnani thunani joto rang puisa bai obo nangjak bele hingkhe obo je kaisa tipara sarok chubachu rogoiche esukpung thangai mano bo hingkhe nwng borok kabangma tilongnai hingkhe to rang puisa bo nangnai bele aboni bagoi bo kunu kaisa no tapaidi hinya faidi logia rok faidi to bo keha rang puisa ni short aboni bai se bo kongma sago kunu bono no logia tilongna muchungya logia twino silio obo haiya bini sangno bo bedok waisa thangai tongo hingkhe mano tani logia twiya twino silinani ba bo uansukgui di chini tipara sarok je comment hamya khainai rok comment haiya takhai di bini bagoi joto suri no nango ang to ani hisabu hingkhe birat risk ba kham sujaknai tongkha ang bongno yapai buksa hamoi tongo bini yapai rok joto thap thap fatui paikha bong hingkhe basuk kosto bai tongkha tak deho asuk lama hammani aboni bagui no ang chini tipara sarong no joto no masago no jat jat dormo jat jat matai no nog suridi bor bidi bini bagoi gam kurung thangoi phainani bagoi hambai joto no khabang tipara sarok no kango chini tamong thangnai chini kono guarantee kwrwi o kharmani abo chini date tongo soknani chini date kwrwi bo pro chung sogri.